Bi nameyê xebatkaranê Xelat TV selam û hurmet, goşdarê cayî, demê şima bi xeyr. Ewro ma bîyerê ke welatê ma de bî, bîyerê rojanê peyînan, senî ke şima zanenê, dinya alemî zanena, bîyerê Îranî. Meleyê gonîwerî, aqilkermî, herdîş dergî reyna gonî rişnayî. Ma qalê rejîmê Îranî kenîme. 23 na aşme de cî ezaba kurda ke nameyê xo Jîna Emîne bîye, Tehran de seke, senî ke seba ke porê xo rakerdebî, gonîwerê hovê Îranî na ezaba kişte. Emser serra 2022 yo, ma hîna pêro dinya aleme de na hovîye qedîyo. A şêf ke xezebê nê hovîyan hîna bandorê xo serê şarê ma de ramneno. Kiştena na ezebe ra dime bêşik şarê ma xo ver da, verba nê hovan, verba nê gonîweran zaf cayan de xoverdayîş dest pê kerd, numayîş û şermezerîye kerd, zaf bî vila. Dinya na ra seke bî, na ra hetê medyayî de, î cayanê bînan de hetkarê sîyasetî, sîyasetmedarî zî rind şenik vengê xo vetî, vengê protestoyî, vengê xoverdayîşê şarê ma yê Rojhilatî bibo nêbo tayê şenik dinya de zimîya. Gonîwerê meleyê Îranî eve naye nêvinetî, êrişê Kurdistanê Başûrî jî kerdî. Bi vateyê înan heta nika nê 10 rojan pê heta nika 70 ra zêde bi füze êrişê Kurdistanê Başûrî kerdî. Heto bîne jî goro ke ma resmê zanyarîya haydarîye 22 kes ameyî kiştene, carmêrd, qij, pîl, 30 ra zêde jî kes dirbetin bî. Reyna zerê Îranî de, Rojhilat de, şarê ma de heta nika 30 kes ameyî kiştene, seran ra zêde kesî birîndar bî, dirbetin bî, reyna zaf kesî jî ameyî tepiştene. Ma ewro bi giranî qalê nê na babete kerîme, la na babete ser o kamî va çi, kamî nêva çi, dinya va çi, nê hovî, nê gonîwerê meleyê Îranî çi wazenê ma de? Nîyetê înan çik o? Nîyetê înan çik o? Se kenê? Ma gereke se bikime? Dinya aleme verê nê gonîweran de gereke se bikero? Ma na ser o qesî kerîme, babeta ma giranîye na wa. Seba na meymanê ma hêja esto, ma fikrê ey eve şima pare kerîme. Meymanê ma yê welatperestê Kurdistanî ke derheqê sîyasetî, sîyasetmedarî nas kenê. Xeylê wexto ke derheqê sîyasetî de kar û xebatê xo dewam keno, ma fikrê ey eve şima pare kerîme. Meymanê ma hêja Sîdar Bîngol o. Sîdar, ti bi xêr ama. Sarê çiman ser, xêr mîyan de. Sîdar, kamera to nêasena, nêzana qey, ti keremê xo kamera xo ya ke. Ma to nêvênenîme. Heh, tamam. Sîdar, vengê mi ro senî yo? Ya. Sîdar, sen ke ti zanena, sen ke ti ya aleme zano, nê rojanê peyînan de, yanî 10 de zêde bî, gonîwerê meleyê Îranî êrişê şarê ma kerd. Kiştena ezabê ra tepîya. Heta nika zaf bajaran de şarê ma xoverdayîş dest kerd ci, numayîş dest kerd ci, dewam kerd. Ê welatanê bînan de zî zimîya, tayê welatanê bînan de zî no dest kerd ci, yanî protesto bî. Bêşik na bêvengîye tayê şikîya, no çîyê de zaf rind o. Heto bîn de jî eve naye nêvinet, nê meleyê gonîwerî bi naye nêvinet, êrişê Başûrî kerd, Başûrê Kurdistanî kerd. Yanî xeylê kes ame kiştene, şehîd bî. Gorê vateyê înan zî, be xo jî vanê, heta nika 77 ra zêde ebe füze êrişê Kurdistanê Başûrî kerdê. Nika persa mi na, ti na ma ke îna pêro bîyame têlewe. Derdê nê gonîweran çik o, planê înan çik o, ma gereke se bikime, ti nîna se vênena, fikrê to çik o? Yanî ma se bivênime, yanî fikrê to çik o? Kek Îlhamî, serî de ez wazena sipasîya xo şima rê, to rê û şexsê to de hemî xebatkaranê Xelat TV ra rêz û hurmetê xo şawena û ez no karo pîroz de Wes û war be. Serê na xeta netewî, no karo pîroz de ez reyna şima ebe dil û can fîraz kena. Weş û war be. Yanî rastî rojev giring o. Ez wazena hîna mêrî serê nî babetê neweyî tey serê, yanî Îranî tarîxa xo de nîya kurtayî çi kerdo, çi nêkerdo. Kerem ke. Ez wazena tey serê aye vindî. Yanî wextê împaratorê Îranî bige, Persî bige, heta nika Îranî û Osmanîyan, împaratorê Persî û împaratorê Osmanîyan qet binatê înan tarîxe de rind nêbîyo. Ama ju mesele de binatê înan her daîm rind bîyo, a cî mesela Kurd û Kurdîstanî ya. Peymanê Qasrê Şîrîna, Peymanê Qasrê Şîrîna bige, 1639 de bige, heta nika dewleta Îranî û, yanî împaratorya bige, êno dewleta Îranî, dewleta Tirkîye, dewamlî nînan, yanî nakokî û, nakokî binatê xo de bîyê, gegina herbê jumînî kerdo, gegina do pêro, ama serê eger mesela ma kurdan êna orte, hurdî jî destê xo danê jumînî û serê mesela kurdî pîya gure kenê. Ma na mesela se biqedênim. Rast e. Ya. Mesela nêzik ra bige, ma vajim, yanî ca ra verde, yanî Peymanê Qasrê Şîrînî de Kurdîstan bî di perçe, perçê Împaratorîya Persî de mend, perçê Împaratorîya Osmanîya de mend. No nîya ame. 1946 de Mahabad. Mesela Mahabadî de rêna bi destê, yanî Îngilîz û Îran û Tirkan, no û Rûsya, yanî bêçî aye jî tey ra. Komara Kurdîstanî orte ra darîye we û serokê Komara Kurdîstanî Qadî Muhammed û hevalê yî Îranî darde kerdî. Na nêmende, dima naye ra jî her daîm nîya qetlîamî, operasyonî qarşîyê kurdan Îran de jî her daîm zîndî bî, yanî her daîm bîyêne. To jî zana, şima jî zanê, yanî Partîya Demokrata Kurdîstana Îranî, Hizba Demokrata Îranî, yanî tarîxa Kurdîstanî de en partîye de kan a. Û wayîrê tecrubeyê de kûr a jî. Dima aye ra wextê de zêde nîya bêdengî bîye, wextê şahî de rêna êrîşê kurdan kerd. Rehmetlî doktor Abdurrahman Qasimlo rastî, yanî ortê kurdan de însanê de bijartî bî, xwendewan bî, Ewropa weş nas kerdêne. Ya. Çekoslovakya de eğitimê, perwerdê xo dît. Ame Paris de Sorbonne Üniversitesi de bî akademîsyen. Dima, ha, rejîmê, dima şay ra rejîmê Îranî, rejîmê nî melanê gonîweran, xûnmêjan, gemaran ame ser. O çax Kurdistan xeylî bajarî destê kurdan de bî o waxt. Kurdan jî alîkarîya nî Xumeynîyê gemarî kerde. Yanî înan kî a roje qarşîyê şay de alîkarîya nî rejîmî kerde, ewro no rejîm înan jû be jû weno. Kurdan alîkarîya nî rejîmî jî kerde. Heta mesela Şêx Husên Kerîmî bî, yanî o jî însanê de oldar bî, nas bî. Rojê Humeynî î dawet keno, vano ez Kurdistan de îstîqrar wazena. Şêx Huseyîn Kerîmî jî vano, Kurdistan bide mi, ez jî îstîqrar bidî to. Kurdistan destê mi de nîyo, ti mi ra Kurdistan de îstîqrar wazena. Nîya beno. Tabî dime ra o çax, yanî xeylî bajarê kurdan, Kurdistana Rojhilatî destê Partîya Demokrata Îranî de bî, serokî jî rehmetlî Doktor Qasimlû bû. Seke Humeynî ca da xo, sîlê xo yanî kurdî guretî xo qarşî. Qarşîyê kurdan de ca guret. Top û tankê xo eşt serê kurdan. O çax ay bajarî ke destê kurdan de bî, î bajarî destê kurdan ra vecîyayî. Û Doktor Qasemlû û hevalî zêde bî penaber û ame Ewropa. Ewropa de tabî. Sînar, mi qesa to îta birna, to çê de zaf balkêş va, çê de zaf muhîm va, ez coka vana parantez ya kerî, ya to îta de yanî. Evet. Mesela Humeynî ame îktîdar. Wextê Humeynî ame îktîdar, a roje yanî êro vîra ma pêrune sosyalîstî, marksîstî, demokratî pêro piştî da Humeynî. Ya. Ha, pêro piştî da Humeynî, sebeb çik o? Sebeb Humeynî verba Amerîkayî vecîno, antî Amerîkayîcî aye ra. Ya. Nika tabî no bî çi, bî bedelê xetayê nîna. Humeynî se kerd? Humeynî va, Humeynî qadê Amerîkayî kerd, va ez antî-emperyalîst a, nêzan çika, çika, çika. Îta de şaşîya girse na ke sosyalîstî, marksîstî, demokratî, yanî lîberalî ma vajîme, ê kesê ke verba faşîzme, zalîmîye vajîme. Îta de şaşîya girse ke na ke va, seba ke Humeynî verba Amerîka emperyalîzm vejîno, ma gereke piştî bidîme ci. Piştî dayê ci, Humeynî se kerd, Humeynî rind pê kar ard, eke wextê ame îktîdar, Amerîka ya şah ke vecîya şî, eke ca da xo, dime ra seke ti zana erîşê sosyalîstan, marksîstan, kurdan, pêro kerd, a roja, na roja, a erîş, no erîş dewam keno, Îranî 200 serre tepîya vet, endî şarî, yanî ke muqayese bikerî, şarî, ew ke şay, rejîmê şay ra qayîl bî, zêde rejîmê Humeynî. Yanî na şaşîye bîye, ti vana şin. Nê, a rast a, a rast a, tabî gorê î wextî, ti zana, gorê î rojevî, yanî dinya de, dinyayê de bayê de henên bî, ti zana. He, bayê sosyalîzm, îdeolojî, yanî, bayê sosyalîzmî, bayê î bî. Tabî tesîrê nayê jî esto. Jû jî, yanî jû a ke to va, a rast a, jû jî rastî şayî ebe serran dîktatorîye de bihempa berdewam kerde. Yanî hem qarşî dîktatorîya, ay zulm û zordarîya şayî, hem jî tabî o antî-emperyalîst. Mesela weş yeno vîra mi, vîra mi o çax keko, serokê partîya TUDE bî. TUDE Komünîst Partî. No, heya. Serokê Nurettin Kînyanûrî, yanî televîzyona de îtiraf bîle kerd, o jî berd kuşt. Ya, rast e. Ya, yanî o jî berd. Ya, ya. Nîya zaf weş yeno vîra mi yanî. Tabî ez vana ya gorê bayê o çaxî tesîra î bayê sosyalîstî û komunîstî jî bî. Ha, ama ewro o ba çin o, o ma rê jî lazim nîyo, ez to ra vajî. Lazim nîyo tabî. Ha. Ê bayê ma gurot vila kerd, ê bayê ma gurot vila kerd. Ya. Ma her jû eşt cayê ma kirdan î vayî de, yanî damezrandina Sovyetî bige heta peynîya ma to fayde pira nêdî. Nêdî, nêdî, rast e. Ya, ma ve xo î bay ra fayde nêdî, tam tersine zerar dî. Zerar dî, wele zerar dî, rast e. Acî ma nêzanitêne qaytê. Nika ay dewletan alîkarîya kamî kerde babam? Nika Sovyet, ha Saddam mordemê Sovyetî bî. Evet, evet. Ya. Yanî kilmek ez daha to ra vajî, yanî ma Kurdistan no şar o, no şar o mazlum. Tarîxa xo de ez kilmek vajî, ne sosyalîzmî de xêr dî, ne zî îslamî de xêr nêdî. Yanî ne sosyalîzmî de xêr dî, ne îslamî de xêr nêdî. Hurdîna jî ma rastî. Ha, mesela, jûyê de zê doktor rehmetlî Qasimlo ebe destê kamî ame qetil kerdîş? Ebe destê îslamanê hovan ame qetil kerdîş. Bira Şadî, qe mi vîr ra nêşono. Senî doktor ame qetilkerdîş, ez şîya mi musade guret. Ma va, ma îta, mesela, protesto bikim, ti zana. Ez şîya Den Haag de şîya polîs, îşte min va ez şîya danişma birosî, mi va nîya nîya. Mi ra va şo uca ronîş. Ez şîya nuşta ro, nîya 5 deqî, 10 deqî dime ra ame mi ra va bê ma şim cor. Ma şîme cor, ma şîme oda mudirî, ti zana. Mudirê, polîs mudirê Den Haagî bî. Mi ra va, şima se kenê? Mi va îşte ju serokê ma Vîyane de be destê Îranî hat kiştîş, ma wazenê a mesela protesto bikim. O, qe mi vîr ra nêşono, De Volkskrant, no gazetê Holandî, en gazeto pîl o, ti zana. Tam ju sayfe jîyana doktorî nivîsnabî. Resmê jî mi dî, serê masayî wendêne. Ya. Vîdeoyê to ancî ra şî, kamera to ancî ra şî. Keremê xo rêna ya ke. Herhalde tîda dest kero kamerayê xo. Îta de tabî wexto ke tîda jî qesî kerd, zaf çî êno aqilê însanî. Yanî tayê xeta zî wextê demî de bî. O dem çik o, seke biwa, seke tîda jî qesî kerd, zaf şaşîye bîye. A şaşîye de mesela sosyalîstî, komunîstî, marksîstî pêro qaşo bi namê verba emperyalîzmî piştî day Homeynî. Piştî day Homeynî. Homeynî tabî se kerd? Yanî wext ke îktîdarê xo girot, cayê xo kerd, ca da ninga xo, erişî pêro her kesî kerd. Heto bîn de jî ebe Îranî, ebe Iraqî jî kewt herb. Yanî milyonan kes amey kiştene, 40 serr o ke, 40 serr o ke na hovîtîya Îranî hînî dewam kena. Yanî şaşîye zaf girse bîye, hestê sosyalîstan marksîstan de bîye. Ma aya va seke îsanî Sîdarî jî arda zon. Sîdar nika ra de meşgul o ke ewkê xo rast bikero, kamera xo rast bikero. Eger ke hazir bî, ez tabî şikir û qesî biker. Sîdar, to rast kerd? Nê. Êdî ma seke ancî ra Sîdarî ke va zaf serokê kurdan ame kiştene. Qasimlo, Şerefkendî ame kiştene. Yanî Qasimlo seke her kes zano zaf zanyar bî, hawt ziwanî zanitêne. Entelektuelê zaf xurt bî. Entelektuelê zaf xurt bî. Sîdar, kerem ke. Ma Yanî Qasimlo aynen, aynen, aynen î Emniyet Müdürlüğü Den Haagî mi ra va, va ez zaf, ha, va rojname verê mi der o, ez wanena, rastî ez zaf mutesîr bîya. mordemê de nîyanên se êno kiştiş? Yaw mi va, şima nî dijminanê ma nas nêkenê. Nî hov ê, nî teyna dijminê ma nîyê. Dijminê, yanî însanetîye, mirovatîye. Rast. Ya. Rast a. Qe mi vîra nêşono. Dima îra. Mi îta de ez wazena şu vîrardişê xo biyarî ziwan. To qal ke coka ez vana to ra yanî. Tam wext yanî, wext qesa be serê qesa. Tabii, tabii. Wextê cenazê Qasim de ez uca bîya. Yanî ma Parîs de, uca de milet zaf bî. Milet zaf bî, lewê mi de jû xort bî. Mi vîra de, no jî mi vîra de nêşono. Ma jûbînî nas kerd, va ti kotî ra, va ez Kurdistan Îran ra, va ez dewijê Qasim bîya. Yanî ey xort mi ra nî va. Va keko ez to ra çîyê vajî, mi va vaje. Va ti zana ez ke to rê çîyê vajî, belkî to rê ecebê to ra şono. Mi va nê, qey şono ecebê ra, vaje. Va mi Qasimloy, dewijê ma o, mi Qasimloy ewro nas kerd. Ya. Dewijê ma o, cîranê ma bî, mi Qasimloy ewro nas kerd. Ma to se nas kerd? Qasimloy êdî merdo, ma xo rê şoyme, yanî oxir keme. Va wellahî mi ewro nas kerd. Ma to se nas kerd? Va wexto ke mi nê însanan dî, mi na sixletîye dî, serok komarê tabî zaf kesî amebî cenazeyî. Mesela serok wezîrê Fransa. Çend, Fransa amebî, zaf kesî namdar amebî. Va mi o wext, mi ewro fam kerd ke no dewijê ma o ke, yanî ma cîranê ma o, xezna wa, mi na xezna fam nêkerd, mi ewro fam kerd ke xezna wa. Nika psîkolojîyê ma yê henî esto. Yanî ma lewê xo de xo nas nêkerîme. Ez îta to ra çîyê vajî keko. Mesela rahmetî Barzanî 1958 de Sovyet ra êno şono serê Misirî, o çax Cemal Ebdulnasir kerdî mabên. Eve rayî şî Basra, şî Iraq. Barzanî senî Sovyet ra êno, 58 de di rojî beno meymanê Qasimlo. Qasimlo o çax Çekoslovakya de bî. Di rojî beno meymanê yî. Ya. Yanî rastî ma kurdan Qasimlo weşîye de ma rind nas nêkerd keko. Ma xezna xo nas nêkeme. Yanî şar qesî keno, yanî şar qesî keno, hîna ma fam kenê. Hêlê sosyalîzmî de, hêlê demokrasî de, hêlê çî de Qasimlî rastî jû, seke to nêva jû xezna bîye. Ha. Dima Qasimlî ra Doktor Şerefkendî. Doktor Şerefkendî ma hem malbate de, malbata înan jî malbate de naskerdîş a, o hevalî Berlîn de nî rejîmî rêna qetil kerdî. Ha, ha. Ya. Yanî serba ez vana partîya Hizba Demokrata Kurdistana Îranî, yanî partîye de herî kana û wayîrê tecrubê de kûr a jî. Bêşik, bêşik, bêşik. Ya, yanî hîrê serokê xo, tey hevalanê xo, yanî komîta merkezî, yanî na raye de canê xo feda kerd. Ha, yanî no çîyê Îranî, nî qetlîamê Îranî heta nika jî dewam kenê. Heta dewam kenê. Ya, no rejîmê nî hovan her çî kerd, zêde cî kerd. Mesela ewro jî dewam keno, yanî. Yew rojê çîne kî Îran de kirdî îdam mekerê, yanî ebe vîncan îdam kenê. Kolberan kişenê. Ha, ha. Mesela, ya, mesela, yanî nî tey îslamîyê ma estê, vanê Îran de heq û huqûqê kurdan esto. Yaw jû welat de heq û huqûqê ma bî, ma qey înkar bikim? Ez vana şima haşa zûrî kenê. Ha, şima rastîye nêvanê. Yanî ewro Rojhilat de jî, Kurdistana Îranî de jî ne heqê huqûqê kurdan esto, ne henî. Yanî hêlê nasnameyî de çîyê de kurdan esto, hêlê zonî de esto, hêlê kulturî de esto, çîyê de çîn o yanî. Çîn o, çîn o. çin o yanî. Bibo ma qey înkar bikin babam. Ya. Ya. Nika ewro ma vajîme onya dewam kerd, ewro ama na roje. Hîna 40 serr o ke na hovîtîya îqtîdarê hukmatê de hovîtîya nîya dewam kero. Tabî sebebê xo estê. Nî sebeban de tabî hem sebebê menfaatê mîyanê dewletan, di serranê peyênan de tabî der û dorê Îranî tay bî teng, nê rejîmê gorî tay bî teng. Derheqê Yemen, heta Yemen şî, Sûrîye, nêza se ke, heta kotî wazeno ke bigêro, bigêro. Lubnan. A keske qemera vanê ya, keske qemera, a keske qemera, heta a keske qemera, seke Tirkî vanê Turan ya. Heta Turan şime, nê jî keske qemera, qalê keske qemera kerê. Yanî keske qemera, Turan, Quran, çi zana pêro, yanî Kurdî benê qurbanê nîna, Kurdî. Yanî şarê ma beno qurbanê nê îdeolojîyan û nê çîyê bêxêran. Turan bibo se beno, keske sore bibo se beno. Yanî ewro çi hêf ke ma binê nê mantiqan de yîme. Yanî bandorê nîna serê ma de nîya dewam keno. Ewro roj anca no nîya dewam keno. Yanî hovîtîya Îranî dewam keno. Nê herdişlergî aqil kirmî çi hêf ke ma binê bandora înan de yîme. Zaf sebebê xo esto. Ewro roj ma sewa ke nînan çareser bik, çareserîye bivênime, ma gereke îna qesî bikime. Çira heta nika nîya dewam kerd, nîya dewam keno? Ewro dinya de endî kerdana Îranî û seba zî cênike seba ke yanî temezîya xo ekerdîya bikişo, çê de nîyan endî dinya de nêmendin. Hama hama nêmendin. Îran de hîna dewam keno. Tabî şarê ma jî beno qurban. Ma halê nîya xirab de yîme. Gereke halê nê xirabî ma rind bifikirime. Çare çik o, çareserîye çik o? Ma se nê hovîtîyan ra xelesînîme? Ewro ma rê çi lazim o? Ma gereke î bikime. Yanî bi menfaatê sîyasetî û polîtîkayî no kar nîya nêbeno. Her kes menfaatê xo şevekneno. Menfaatê ma se beno? Gereke ma zî menfaatê xo bişeveknime. Ancîna Sîdar, ancîna ginawa ra herhalde. Sîdar, vengê mi yeno? Nê. Ha, Sîdar, herhalde Sîdar ame. Ya. Ha, gereke Sîdar. Ya. Gege ewkê to xerepîno coka. Ya, nêzana wellahî. Ha. Nika ewro roj Sîdar. Ewro roj no proses hîna dewam kero. Xoverdayîşê şarê ma hîna dewam kero. Tayê cahan de, welatanê bînan de jî no zimîya, tayê bî hîra. No çîyê de zaf rind o. Gelo qey ara ver zaf çî amene, ganîne ame kişte, her roj kolberê ênê kiştene, nîza her roj jû kes darde, êno darde kerdene. Honday vengê xo nêveca. Qey na cênî keleka ademe ke bîye sîmgeyê xoverdayîşî? Ya. Ez aye ra silam û hurmet kena reyna. Qey na ra veng zêde bî, zimîya hîra bî? Sebeb çik o? Yanî ma vajîme kemera kotî de gila şarê dinya ra. Yanî kotî şaşîye bîye. Ya tabî hata, yanî senî to jî nêva, yanî hata nika kirdî îdam kerdêne. Yanî hem îdam keno hem jî çend rojî vînç de vindarneno. Û kolberî her roj ameynê kiştîş, her roj operasyonî bênê, yanî bombardiman, bombebaran kerdêne, zêde nîya veng nêvejîya. Rast a. Yanî nîya veng nêda, eya. Vengê na Masa Amînî, yanî Jîna Amînî, rastî ez îta ebe rêz û hurmet yad kena. Malbata rê serxweşîye de girse wazena. Heq rehma xo piro biko. Na kêneke, yanî însanê de suçsuz a, gunasız a. Ayî ke ameyî kiştî zaten nay ra ver î jî suçsuz bî, gunasız bî. Yanî qey, mesela na kêneke, yanî însanê de sîyasî nêbîye. Nê, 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 nê. Ya, normal kêneke bîye, porê xo tê tever ra bîyo, o ahlak, vanê ahlak polîsî, ez pira vana ahlaksızlar polîsî. Yanî bêehlaqî, polîsê bêehlaqî ya. Ya, polîsê bêehlaqî ya. Ya, polîsê bêehlaqî. Evet, evet. Ya, nînan berde, a kêneke çi kerde? Kêneke îşkence kerde. Îşkence de kêneke canê xo da. Canê xo dest ra da. Her çiqas nînan va nê îşkence de henî nêbîya, nêza çi nêbîya, tabî nêşkîya çi bikerê. Nêşkîya bidî kerd, tabî, tabî, tabî. Şimdi nêşkîya. Milet ame serê pîyan. Yanî jû hêlê Ewropayê de, hêlê ma vajîm dewletên bîyanî de û veya Îran de, yanî jû kêneke mesela porê xo tey tewerrew, serba î porî êna kiştîş. Yanî dinya de naye ra barbartîye, yanî naye ra hovîtîye, gemarîye çîyê de, çîyê esto? Çin a yanî. Yew no por, no por bira Îlamî, no por yew se, yanî no çermê to esto, porê to jî heqî do ya. Ha. Yew tu dijî o çîyo ke heqî do to, tu dijî jî, tu qarşî jî vecîna. Yanî goşê to çi yê? Porê to, goşê to, çimê to, nêza fekê to, pirnika to, nî pêro organê to yê ya. Ha. Ha, serba ne no rastî ey verde mîletî. Ez ay to ra vacî yanî verde rastî yanî serî da kirdan û yanî verde se bî, verde bajarê kirdan de na mesela çî bîye. Protesto. Bî vila yanî, heya, bî vila yanî. Dime ra miletê Îranî jî, ma vajin Persî, Belûcîstanî, Belûcî, Loristan, Loristan, hata Tebrîz. Rast e. Ya, yanî pêro wayîr vecîyay, no çîyê de zaf rind bî, no çîyê de zaf delal bî. Bêşik. Yanî eger ma vajim kirdî teyna Kurdîstan de nî numayîşî bikerdênî, nîya belkî zêde veng nêdênî. Nê, nê, rast a. Ya, nî, yanî Tahran nêzîkê 15 mîlyon ra zêde însan esto. Nêza Sanendej, yew Qum cayê merkezê Ayatullahan o, Qum de, bajarê Qumî de bîle nî numayîşî bî, ti zana. Ha. Rast a. A kêneka Serokkomarê Karî Rafsancanî, kêneka aye. Rafsancanî bîle gureta zerre. Ya, gureta zerre yanî. Ya, yanî îta ma vajim çep û rast û mesela uca eqelîyetî estê, Türkmenî estê, Erebî estê, Belûcî estê, Azerî estê, Persî, yanî pêrune rastî serê na mesela, yanî ma vajim karê de hêja kerd. Rast. Karê de hêja kerd, weş veng da. Mesela bajarê Kurdîstanî temamîz raperîn çî kerd, zana? Raperîn viraşt, raperîn viraşt. Raperîn viraşt yanî. Ha. Xoverdayîş biraz, xoverdayîş. Ha, mesela Şîno, ez Şîno rind zana, çunkî ez şîya Şîno, Şîno hîna jî destê mîletê Şînoyî der o. Destê şarî der o, ya. Ya, destê şarê ucayî der o. Destê, yanî Şîno bajarê kirdan o. Ya. Destê înan der o. Mesela protestoan de xeylî însanan porê xo kerdêne ci ra, a çîta xo vêşnêne. Heya, rast a. Yanî nî, mesela teyna nînan henî nêkerd, însanên bîyanîyan, însanên naskerdişan jî no xusus de beşdarî, beşdar bî ya, îno beşdar bî ya. Xo nîşan dê. Nî pêro çîyê de rastî delal bî yanî. Yanî ma vacim çîkê vecîya, o çîk seranserê welatî de bî vila. Bî vila, rast a. Yanî nika tabî Sîdar îta de ma wazenê ke mesela no çîko ke bîyo vila, ê mordemî yo, ê humanîzm o, seba şarê kurdan, seba şarê demokrasîye zî rind o. Gereke eger ke peynîya xo ke weş bo, yanî peynîya xo ke weş bo, tabî çareserîye ke bibo, o wext malê xo esto. Eger ke berdewamîya xo ke çaresereke çinî bî, ame viretene, tabî no saf çêler nîyo, yanî çêler nîyo çik o. Ma wazenê ke biresê armancê xo. Armanc çik o? Nê îqtîdarê nê lanetî, nê kovan wa biqedîyo. Yanî mesela o her kes naye wazeno. Amacê o no. Yanî tenya şima a kene ke kişta, şima ro lanetî bo, endî ney ra mekişê, nê. Ê wazenê ke na hovîtîye biqedîyo. Eger ke hedef ke no bo, no ke nîya dewam bikero, ez înan kena çî de weş beno. Seba dewam kerdene zî gelo çi lazim o? Yanî ma se bikime? Seba dewam kerdene, seba nê hedefî ke bireso serkewtiş, gereke se bibo? Çi kemî yo yanî gorê to? Wellahî kemtîş çi yo keko? Kemtîş, mesela Kurdistanî de rêxistinî estê. Û xususen Kurdistan cuda o û Îran cuda o. Mesela Îran de, yanî serperestîya nî raperînî organîzasyonê ke biko, o çin o. O çin o. Ya, çin o, çin o. Ya, yanî ewro jî mi tê Kurdistan de mi tê mîletî qisey kerd. Mi ra henî va, va înan jî va, va Kurdistan de rêxistinê Kurdistanî haydarê na mesela de û serê axa Kurdistanî jî estê, serê erdê Kurdistanî jî estê. Ama ma vajim Tebrîz de, Taran de, nêza Şîraz de, bajaranê bînan de, yanî nîya xoser benê, ti zana. Zêde xo be xo benê. Xoser benê. Xo be xo benê, xo be xo benê, yanî rêxistinê çîna kî nînan nîya îdare biko. Yanî Îran de çin a, zerrê şarê Farsî de çin a, rast a, rast a. Şarê Farsî de, şarê Farsî de çin a. Ez aye vana. Şarê, ci ra vanê şarê mucahît, halkı mucahîtî de çi ama zaf qîmetê xo çin o ewro herhalde. Xwezila ay ke muxalefetê rejîmî kenê, xwezila înan de rêxistinê de nîya rêk û pêk bibîyêne. Bibîyêne, yanî, nî raperînî îdare bikerdêne. Çêf ke, çêf ke çin o. Mesela tewro qayt kena, tewro qayt kena, ha qaytê dewleta Îranî wazena çîyê de bîn bikero. Mesela vizêrî meqerê hîrê partîyanê Kurdistanî, Hizba Demokrata Îranî, ê Partîya Azadîya Kurdistanî Pir de, ê Hizba Demokratê Îranî Koyê de, ê Komele jî nêzikê Silêmanîye. Uca Zirgwêz, nêzikê Silêmanî Zirgwêz esta. Uca merkezê înan bombardiman kerdî. Qey kerdî? Mesela xo a zerrî Îran wazeno bido tever. Yanî na mesela îşte tever de îdare kenê, zerre de tawa çin o. Jû cî tabî, jû cî têkilîya alaqa kurdan û mîletê Îranî jumîn ra cîya bikero. Yanî kurdan biko hedefê xo, kurdan bigiro, biko hedef û yanî Îran ra jî vato, vaco îşte, vano îşte nî kirdê nîya kenê. Yanî mîletê xo ra henî vano, ti zana. Mîletê, yanî nî kirdê, îşte nî zaten wazenê welatê ma parçe bikerê. Serba wazeno, serba erîşê nî hîrê partîyên Kurdistanî kerd. Heto bîn de jî nêwazeno Kurdistanê Başûr wa îstîqrar bo. Yanî Kurdistanê Başûr xurt bo. Her firsend de hem o, hem Îran, hem Tirk her firsend de erîşê ucayî keno yanî. Ênê de îstîqrarîya Kurdistana Başûrî nêwazeno, hem jî îşte nî terorîst ê, nî welatê ma parçe kenê, meqerê nînan bombabaran kerd. Û jû jî tabî mîletê xo ra vano, îşte qaytê, yanî şima eleqeyê xo nînan bibirnê. Serba aye jî mesela kam kî alîkarîya rejîmî keno, î kerdî kolanan. Yanî mesela her bajar de çi protestoyî estê, qarşîyê nî protestoyî, î ke alîkarîya rejîmî kenê, binê kontrolê rejîmî der ê, nafa înan protesto kerd qarşîyê nînan. Rast e. Yanî nî, mesela ti jî weş zana, ma vajim Îran de, Tirkîye de çîyê bî, îşte ya erzeno serê Yewnanî, ya erzeno serê dewletanê teverî, ti zana. Mesela xo rindê, mesela xo zerrî, eger çareser nêkerde, zerre de tengasîye, zerre de eger nî kewtî tengasîye, dewamlî se kenê, yanî gef erzenê tever. Rast e, rast e. Ya. Ha. Nîya kenê. Her firsat de zî erişê Kurdistanê Başûrî kenê, yanî eriş kenê. Mesela na raya, şîda na raya, na raya berî nîya ke erişê Başûrî kenê. Îran û Tirkîye xeylî rey erişê Başûrî kenê. Na raya çîyê de weş bî ancîna hukmatê Başûrê Kurdistanî, hukmatê Iraqî reaksîyonê xo ca de nîşan da. Nîşan da, Amerîka zî nîşan da, Siûdî Erebîstan zî nîşan da, welatê Ereban zî nîşan da. Misirî nîşan da, Urdunî nîşan da. Urdunî nîşan da. No çîyê de newe, no çîyê de newe, çîyê de weş o. Çike Iraqî nîşan da. Nîşan da, Kanada nîşan da. Yanî Almanya yazan herhalde. Almanya zî, dewletanê Ewropa. Dewletanê Ewropa, ez texmîn kena, înan zî tayê. Hem dewletê girêdayî Yekîtîya Ewropa, hem çi vanê, Birleşmiş Millet, Yekîtîya Mîletan, înan zî reaksîyonê xo nîşan da. Înan zî reaksîyonê xo nîşan da. Ha, mesela bu çî de, mesela Kek Îlhamî, vizêrî Amerîka jû İHAyê Îranî ard war. Dem da, dem da ya, ya. Dem da, ard war. Ya, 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 ard war, ya. Jî zaf girîng a, ti zana. Rast a. Yanî çî de newe, çî de newe. Înan o rişna, acaba o rişna, o şîyêne kotî bombardiman kerdêne? Başûrê Kurdistan bêşik. Ez vana ya, yanî. Gore ke ma eşêna, Hayderê mi got, rasterast erişê Erbilî kerdêne. Ya, her eşêna, yanî. Tamam, ya Erbil kerdêne. Nika yanî. Tabî, tabî. Mesela çend rojî naye ra ver rêna Erbil nêzîkê parlamenî, rêna cayê bombardiman. He. Nêza îstîxbaratê Îsraîlî esto. Ya o to jî zana, uca îstîxbaratê Îsraîlî çi, çi her kes zana, her kes zana. Ama ez dewlet nîya, ez bêwayîr a, ti ruşnena serê mi, ti henî camêrd a biruşne serê Îsraîlî. O jû heto bîna zî sînor, mesela çî zaf balkêş o, mesela Tirkîya û Îran, seran bi seran Tirkîya her helanan dana xo, wext ke helanan dana xo, tabî Îsraîlî new hemwelatê îna xendeqnayî, awe de xendeqnayî, ê Tirkan. Eya. Ti ke cermeda îna ra çîyê vaj. Lê belkî xo nêvet. Ez vana belkî xo nêvet. Îsraîl şono Tahran de, Tahran de, yanî erîşê înan keno, î erîşê ma kenê. Î erîşê ma. Eya. Yanî ma erîşê Îsraîlî bike. Tabî, şey ez vana yanî ti camêrd a şo uca bike. Çimê xo nêbirneno, çimê xo nêbirneno. Aynen. Ya îşte ma rast. Yanî ma vajîme ke qey erîşê Kurdan kenê. Çike çimê xo ve înan birneno coka. Çimê xo ve înan birneno. Çimê xo ve Îsraîlî, çimê xo ve Yunanîstanî, çimê xo ve Yunanîstan û Îsraîlî û Misirî nêbirneno. Seran bi seran nê Amerîka Erdoğanî va one minute nêda çi, çi helalan da xo ra, uca balona xo teqa. Îsraîlî ey Müslüman kardeşî var, birayê Müslümanî. Îna şevakna uca de teqa. Çîyê nêkerd. Yunanîstan ewro handayê eskerî ano sîndor de, girevan de keno ca, tenya qesî keno. Vano ke ma jû şewe xafil de êrîme. Erdogan. Yunanistanijî va de bê, bê şima ke şoya bêrê, rojî şima xo awe de vêrenê, dengiz de vêrenê. Ê nêşkînê. Amerîkayî çuwal ke serê eskerê înan, înan vengê xo nêvet. Amerîka ewro zêz îke zelal, îk ey zelal, zelal bi zelal piştî danê Rojavayî, î vengê xo nêkenê. Erişê kurdan kenê. Xey, çimê xo bilen ci xo. Heto bilen ci ma birayîme. Na dinya de mi zaf biratîye dî, biratîye zê biratîya tirkan û farsan nêdî. Bêşerefîya haşa, bêvîcdanîya, çike zaf xayîntîya. Biratîya yanî ma çike tarîxe de xora zaf çî esto, yanî zaf çî esto, yanî zelal o. Mesela ma zamanê xo de yo namdarê kurdan jî ebe paşayê Îranan abe tewlay ke vato bê ma peyman virazîme. Va tamam. Şu peyman viraşto, qese derg mekerî. Yanî şu peyman viraşto, vato peymanê ma çik o? Vato ez heta ke serê nê hardî de bî, ez, yanî farsî vato. Heta ke serê nê hardî de bî, ez nêverdana kes qarşê to ke, ma qarşê to nêken. Tamam. Roja ra rojê ê meyman dawet kenê, dawet kenê, nê mêrikî namdarê kurd dawet kenê. Eke êro zerre, binê hardî de, yanî xalî hardî kerdo çale, ser de xalî pîso ra o mêrik kuno zerre. Giro wara vano ya mi raxelese, vano mi soz serê hardî de soz da to, binê hardî de soz nêda to. Va heta ke ez serê hardî de bî kes qarşê to nêkeno. Yanî bêehlaqî. Yanî ara ke ma înan zaf dî, şey, kerem ke, yanî, qesî ke. Yanî, ama, yanî no xusus de, henî qesa amê re însan gerek vaco. Mesela serhildana Agirî de Kirda, yanî dima şoreşî ra şî Îran, ebe çekanê xo şî. Çekê xo teslîmê Îranî jî nêkerdî. Heta uca binatê Îran û Îranî de meselê jî vecînê. Peynîye de ayî Îran kî o şoreş de serpeştîya şoreşî kerde, jû ve jû Îran de ame kiştîş. Qaytê Îhsan Nûrî Paşa 1976 de jû trafîk kazası de ame kiştîş. 76 de. Ya. Ha, yanî trafîk kazası, kaza trafîk. Ya, Îran û Tirkî, yanî dijminê to ferq nêkeno. Aha mesela, kek Îlhamî, mesela hîrê partî, yanî bîr û bawerîya hîrê partîyan tey ferqî mabeynê înan de esta. Ama pêro kurdî, Partîyê Kurdîstanî yê, eynî roj, eynî saete de meqerê hîrê partîyan bombabaran keno. Ha, yanî naye ma gerek bizanim. Ha. Rast e. Ha. Yanî, çida nika, dijmin Kurdan de ferqîya to, ferqîye nêkeno. No çep o, no rast o, naye nêkeno. Nê, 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 nê. Kurdî hîrmîne jî xo rê gêno hedef. Qaytê min ewro telefonê Kurdîstanî kerd keko. Serokê Partîya Sosyalîst a Kurdîstan Kek Mesûd tey heyetê Hewlêr de bîyo, vizêrî şîyo kî çî bikero. Şoro Hizba Demokrata Kurdîstana Îranî, merkezê înan, navenda înan Koyê der e, şoro zîyaret bikero. Tam o sira de uca di teqînî benî, jûye qale vanê, yanî cayê eskerîye o, peşmergan o. Uca bena, jûye jî dîrekt, yanî ma vajim sîyasî merkez de di teqînî benê. O di teqînan de hawt kesan canê xo do Koyê de. Heta jû ambazê Kek Mesûdî jî, o jî xelkê Wanî ra o, xefîfê î şarampelî ginê piro, ti zana? Î parçê şarampelî. Parçê xo gino piro, ya. Gino piro, henî xefîf birîndar jî bîyo. Yanî dîrekt nafa merkezê, yanî erîşê Îranî hedef merkezê hîrê partîyan gureto. Qaytê jûye Suleymanîye der a. Jûye nêzîkê o Pirde bîya, pird nêzik mabênê Hewlêr û Kerkûkî yo, keko ez a re weş zana, ez uca rind zana. Ha. Ez koyî jî zana, ez çend rey şiya xizmeta ziyareta Partiya Hizba Demokrata Îranî. Yanî, ha mesela, çîyo hedef merkez gureto xo, hedefê xo wazeno nînan tera rako û ewro jî bombardiman kerdo. Qaytê ewro no hêlê Biradostî. Yanî bombardimanê Îranî çend roj o dewam keno, vizêrî henî kerd. Yê dewam keno. Dima î bombardimanî ra rêna o îhan ra jûye ruşneno, Amerîka î ana war. Û rojeva xo de jî, yanî, hukûmeta Herêma Kurdîstanî zaten çîyê de zaf delal kerd, şermezar kerd roja verî. Ma rastî sipasîya xo jî, yanî eve kanalê şima înan ra kenîme. Yanî pêwîst o nî reaksîyonê xo qarşîyê tirkan jî nîşan dê. Yanî mesela qaytê tirkan ewro nîya saetê naye ra ver min gudarîya wezîrê dîfaî, yanî savunma bakanı vanê. Ê tirkan kerd, va ma 140 kîlometre şîme zerre, bombardiman kerdo. Yanî 140 kîlometre, kek Şadî, henî qolay nîyo. Şerik nîyo, şerik nîyo, şerik nîyo. Silêmanîye ya. Yanî ti Silopî ra bigî heta Silêmanîye 140 kîlometre. Vano ma şîme uca, ma uca, ma operasyon kerd, yanî bombebaran kerdo, bombardiman kerdo, îşte 16 terorîstî, yanî ortê Çereze de ez vana, ma kiştê. Ha. Ha, no, na mesela, îta ma gerek kurdî jî haydar bim, şiyar bim. Eger duşmen ferqîya ma nêkeno hetê xo de, gerek ma jî yekîtîya xo virazin. Babo, bê yobînîye, bê jubînîye no îş nêbeno. Yanî xora mi jî to ra aya pers kerdene, ewro roj, ewro ma gereke seba nê erişan, verba nê erişan, na lesebîyena ma, na rewşa ma, heto bîn de jî mesela nê Îran û Tirkîye, yanî çi wext ke keyfê xo vat, mane vênenê, erişê Başûrî kenê, erişê Rojhilat kenê. Ma kurdan gereke verba nînan hem welat de hem mîyanê dewletan de. Ma gereke se bikime, kemasîya ma çik a, gereke a kemasîya ma se berz bikime, biqederîme. Gorî to çik o kemasîya ma? Persê de rastî zaf muhîm a, rojane wa. Yanî persê de zaf girîng a. Ha, ma se bikim? Ma qaytê duşmenê xo kenê. Yanî eger mesela ma bêro orte, ti qay kena, yanî jumînî wenê, jumînî ra gefan vanê, qesan vanê, jumînî tûj jî rexne kenê, ama mesela ma eger amê orte, benê ju. Ez birayê xo ra çîyê vacî. Wextê referandumî de tam 27 serrî serokê ordîyê giştîyê Îran û Tirkîye nênê têser, ha, nênê têhet. Tam 27 serrî. Çi wext nîyameyî têhet? Referandumî de ameyî têhet. Yanî tamam ênê jumînî şonê ama genelkurmay olarak genelkurmay vanê ya başkanî. Nî 27 serre nîyameyî têhet. Wextê referandumî de ameyî têhet. Qey wazenê, yanî referandum tarîxa Kurdîstanî de, tarîxa Kurdîstanî de çîyê de teberî eskerî îna ver verîna. Eya, qaytê o wext ênê pêser. Serbayê jî, yanî gerek ma jî, ma çep benîme, rast benîme, oldar benîme, çi benîme bibim. serê meselan, eger meselan netewî de ma rastî yobînîya xo, jubînîya xo ma nêviraşte, ma nêşkînê bibim wayîrê çî. Ma gerek naye virazim. Zaf muhîm, zaf tarîxî bî. Ha, na nêbo nêbena. Na nêbo nêbena. Mesela, ha, ew diaspora de jî xeylê, xeylê şarê ma esto. Mesela, Kurdistana Iraqî de, diaspora de jî Kurdistana Başûrî de. Mi va Kurdistana Başûrî de eger bereyê Kurdistana Îranî dima bûyerê Helebçe eger nêvirazîyênê, belkî na destkeftîye jî çîn bîye ewro. O çax bereyê Kurdistana Iraqî ame viraştîş, heşt partîyê Kurdistana Başûrî binê î cepî de cayê xo guret, o bî sitar, o bî şemsîye û roj be roj cîhanî nas kerd, kurdan, kurdî, kurdan hêzê xo uca top kerd û bî, yanî topê de vare bîye, gilor bîye, gilor bîye, bîye zinarê de girse. Henî bîye. Heya. Ha, nika no ewro mesela, he, ez vana çîyê de nîyanên ewro Îran de pêwîst o. Ewro Îran de gerek partîyê ma, partîyê Rojhilatî, çend partîyê ma estê uca. Gerê hêza xo bikê jü, xo rê cepheyêkî mîllî virazê, binê î cepî de kar û, yanî quweta xo bikê jü. Eger to quweta xo nêkerde jü, wellahî mîlet jî to nas nêkeno. Na mesela, mesela erdî ya, na mesela, mesela mîlet ya, yanî meselê de, yanî însan, yanî rêxistina min her çî ya, çi vana ez gorî hereket kena. Henî nêbeno. Yanî mesela welatî, welat viraştîş nîya nêbena. Ha, no hem Rojava de lazim o, hem Bakur de lazim o, hem Başûr de lazim o. Aha Bakur de kekî, kek Şadî. Yaw hîna çend rojî naye ra ver, şeş serrî naye ra ver, lajê xo o xendeqan de, mesela xendeqî de, Sûr de êno kiştîş, venga ci danê, venga pî danê, vanê bê cenaze biger. No jî şono, vano belkî cenaze danê mi adlî tib ra, ti zana. Şono urtê çuwalî de, çuwalê danê ci, vano no çi yo? Vano astê, eya urtê çuwalî de vano astê lajê to yê. Ve û Diyarbekir nîra wayîr nêvecîno, keko. Û î çuwalî gêno teyna, teyna dano re êno kê. Rast o. Sîdar, îta de çîyê de ay ra zaf muhîm esto. Mesela o mêriko ke tenya meyîtê xo girot berd, kesî wayîr nêvecîya, sebebê xo esto. Sebeb çik o ke no şar qefelîya. Xendeqan de zaf, zaf xortî kewtî binê xendeqan, ber şî, ame kiştene. No şar qefelîya Sîdar. No şar carê xo de, şarê xo de, kêneka xo de, lajê xo de va seba Kurdistanî. Kurdistan azad bi sebeb. La ê ke qaşo seba azadîya Kurdistanî herb kerdêne, îna va çi? Ewro ti va, ewro amê çi merhale? Şima her kes zaneno. Kurdistan, Kurdistan çin o. Ez tira vaj. Yanî qaşo persa Kurdî esta, Demokratîk Cumhuriyet de çik o, çik o, çik o. Yanî zerrê ma pir o, ez to ra eşkera vajî. Ya ma sebikime ke, sebikime ke ewro tayê kesî, tayê kesî fam nêke, ê herî zengene ke, wext ke ma nîya va, ma dişmenê falan partî be, filan partî. Derdê min û partî martî çin ê. Derdê min û Kurdistanî esto. Derdê ma, derdê ma tena Kurdistan o yanî. Ayrı bir derdê ma çin o. Wa şarê ma zê dinya aleme azad o. Nika Sîdar îta, he, îta de kam çi partî de beno bibo. Yanî Bakur de rewşa Bakur zaf xirab o. Ez wazena vacî ke mesela her kes qalê yewbîyene, jûbîyene keno. Yanî jûbîyene welatanê bînan de mesela dîaspora de jî xeylî şarê kurdî estê. Mesela ez vana ke, yanî fikrê xo vajî, kilmek tabî ti şikîna. Ma rê jûbîyene adresê netewîye lazim a. Na adresa netewî heta ke mebî, mebo, ma nêşkîrme mesela wext ke ma vila, vila ke şime cayê kes ma rasterast nêgino, yanî qebul nêkeno. Durust nêbenê. Ma ebe nameyê kurdan eger ke bi yew adrese, jû adrese şime cayê o wext beno ke ma mecbur gereke ma qebul bikerî. Ma rê no lazim o, hem zerrê welatî de hem jî teber de. Namê ney konsey beno, namê ney komîte beno, namê ney cephe beno, temsîlkarê kurdî beno, çi beno bibo. Ma rê no lazim o, ewro no şîno. Eger ke no bibo, mesela zaf miletê dîaspora de jî esto, bi mîlyonan. Ewro seba na cênîke zaf çi protesto bî, zaf rind o. Almanya de, Îsvîçre, tay cayan de bî. Bêşik rind o la, em protesto de henî maneno. Protesto beno, protesto tamam. Tayê kirenê şar goşdar beno, şar heşîneno. Bela vokan vila kerî, uca de maneno. Ha, gereke uca de memano, gereke dîplomasî bibo. Yanî dîplomasî de xurt bibo, o dîplomasî her tim ebe dewletan eleqedar bo. Ez vana ma rê no lazim o, no şîno, gereke ma ney peyda bikime. Yanî şarê ma yê welatperezî, siyasetmedarê ma, rêxistinê ma yê welatperezî pêro bêrê têhet, gereke çîyê de nîyanên peyda bikero. Yanî temsîlkarîye. Heta ke no nêbî, ez vana çîyê de weş tê beno. Ti vana çi? Wellahî na qesa qesê de rast a û elzem a. Eger ma vajim Rojhilat de, ewro Başûr de hukmetê Kurdîstanî esto, parlamento esto. Yanî gorê xo hereket keno şono. Milet nas keno, dinya nas kena, cîhan nas keno. Eya. Yanî eger ma vajim serokwezîr şono, serokwezîrê Kurdîstanî şono cayê, yanî protokolê, eya, protokolê, nas kenê, protokolê dewletan ci rê amade kenê, ti zana? Bêşik, tu çê de zaf rind o yanî. Ha, nika no xusus de mesela Bakur de tawayî çin o. Bakur de pêwîst o rastî î ke serê erdê xo, yanî heq û huqûqê nî mîletî wazenê, mîletê kirdî wazenê. Yanî î ke, yanî nîya nê ma, îşte, nêza demokratîk ulus o, nêza îşte demokratîk cumhuriyet, ortak vatan, nêza ma birayê jumînî yê, nêza çi falan. Yanî î nê serê xeta mîllî, serê xeta mîllî gerek rêxistinê ma zêde û kêm, girs û qij gerek bêrê pêser, sarê xo bikê verê xo, bêrê pêser, yaw ma kotî de kerdo vîndî, ma qey no hal û hal der ê, naye weş analîz bikerê, lekolîn bikerê û ma rê seke to jî va aynen cephê de henî netewe. Netewe. Eya, cephê de netewe lazim o, eger no nêbo, ebe nî halî jî nêşonê cayê keko. Rast. Ez to ra vajî. Ha mesela no hem Rojhilat de lazim o, yanî ez zêde, mesela nika hanê babetê ma zêde serê Rojhilatî yo ya. Evet. Hetê vizêrî yew eynî deqa, eynî saete de meqerê hîrê partîyan dano bombebaran keno. Babam şima qey denî vindenê? Wextê vindetişî yo. Ha, şima gerek bêrê pêser, bêrê pêser, bê naye nêbeno. Bê naye nêbeno, kekê Şadî. Rast, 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 rast. No lazim o. Çî de, yanî çep û rast, mi rê çeptîye, rastîye, nêza çi, mi rê no lazim nîyo. Ha, ma rê o lazim nîyo, rast e. Ha, ez wazena mîletê min, mîletê mi serê erdê xo bibo Yanî miletê Tirkî çi heq û huqûqê xo estê, Kirdan jî bibo. Miletê Farsî çi heq û huqûqê xo esto, ê Tirkan, ê Kirdan jî bibo. Ê dinya aleme çi esto, ê ma jî bibo. Yanî hende şey. Yanî dinya de krîterê nîye estê, ti zana. Yanî ne zêde ne kêm, ne zêde ne kêm yanî. Ne kêm, rastî jî henî yo, ne zêde ne kêm. Ya ez wazena serê erdê xo, yanî, azad bî, serbest bî yanî. Serbestî xo îdare bikerî. No jî heqê min o, rewa o, ti zana. Tabii, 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 tabii. Yanî heqê min sîyasî nîyo, heqê min o, rewa o. Nê, nê, rast a, rast a. Yanî mordemîya wa, yanî mordemîya, humanîzma, yanî ewro teorî de, ewro teorî, her kes gerek îta Tirkî jî, Erebî jî, Fersî jî, yanî gerek vajî baba, ya ma nêwazenê ya. Ya çi heq û huqûqê ma esto? Gerek ê Kirdan jî bibo. Gerek zonê yî serbest bo, nasnameyê yî serbest bo. Yanî serê erdê xo, kê xo de serbestî xo îdare bikero. Sîdar Çevîk, ma ameyme peynîya programî. Yanî wellahî to mesajê zaf weşî day. Ez qayîl a ke bi saetan to ra goşdar bî. Yanî ama wellahî însan zonê xo de qesî bikero, tabî daha weş o. Çevîk, ameyme peynîya programî. Yanî seke to va, ma dinya aleme se wazeno, ma jî handa çî wazeme, ne zêde ne kêm. Yanî çîyo ke ma rê lazim o, wele dinya aleme xo be xo nêkero, gereke ma bikime. Yanî ma ke bibime wayîrê quwete, quwete çik a? Quweta netewîye. Şu adresa ma netewîye ke bibo, dinya aleme ra şikîme vajîme ke ma Kurd îme, na jî adresa ma, yanî temsîlkarîya ma. Seke to va, ez înan kena ke no gerekî beno do bibo. Heta ke ya beno, ya beno. Wekî bîn çare çin o. Sîdar, qesa to peyêne ke esta, çîyo ke ti wazena vajê, kerem ke, ma çêf ke, êdî programê xo, ameyme peynîya programî, kerem ke. Wellahî qesa min a peyêne, ez wazena rêna, yanî dubare bikerî. Yanî ma zaf wextê de hesas de derbaz benîme. Yanî her parçeyê Kurdîstanî de, hem Rojava de, hem Başûr de, hem Bakur de. Yanî ewro kek Îlhamî, ebe nî êrîşê dewletanê dagirkeran, Başûr jî tehlîke der o. Bêguman. Giredayê jubînî yê, yanî giredayê jubînî yê. Başûr jî tehlîke der o. Ya wellahî emnîyeta rêzdar Mesûd Barzanî jî çin a no hal de. O jî emnîyete de nîyo. Yanî to nî dronan ruşnena, ti nî tîyaran, îhanan, sîhanan ruşnena, nî rojê şonê sereşer jî çî kenê, Selhedîn kentî. Yanî uca jî bombardiman kenê. Tabii, tabii, tabii. Bombardiman kenê. Cayê de bîn jî bombardiman kenê. Yanî serbaye ez rêna vana, yanî jû qala Seydayê Cigerhûnî esta, vano, eger em nebin yek, em ê biçin yek be yek. Yek be yek. Ha, eger ma mebim jû, ma peynîye de beme lete be lete. Ha, jû be jû, ma pêro peynîye de şonê. Serbaye, yanî rastî qaytê duşmin ferqa min û to nêkeno. No felankes o, no bêvankes o, na felan partîya, na bêvan partîya, nayê nêkeno. Nê, nê, nê. Yanî kirdê ci rê bes o. Ha, gerek ma nayê jî xo rê bikim nimûne û bigirim verê çimanê xo, gorê aye ma jî yekîtîye de xurte, netewî, yekîtîye de xurte serê erdê xo, serê wela xo virazim, ma jî, yanî ancax no çîyê de nîyanên, seke to jî nêva, temsîlkarîya ma ebe çîyê de nîyanênî bena. Eger no nêbo, nêbena. Ez înşallah umutvar a, partîyê ma yê rojhilatî wayîrê tecrubeyê de kûr ê, naye ra tepî nayê gênê verê çimanê xo, gorê aye hereket kenê û no rejîmo gemar jî zêde wextê yî nêmend, yanî wextê yî temam bîyo, ewro serhildanê mîletê, yanî Kird û Ereb û Fars û Belûjî seranserê welatî de vila bîyo, nêşkîno peynîya, nêşkîno vernîya nînan bigo. Eger rêxistinê de xurte Kirdî zêde binatê xo de virazê, tey mîletê o ke serê pîyan o, yanî tey Farsan û Belûcan û Turkmenan û nêza Azerîyan pîya bêro pêser, ez umîdwar a, da peynîya nî rejîmê xûnxarî jî, gonîwerdişî jî bêro. A bîne rêna, yanî ez rêxistinanê Kurdîstanê Bakurî ra tika kena, wa î jî na mesela Îranî, î jî bigê ajenda xo, bigê ser o qisey bikê, qaytê ne î ay mabênê Kurdan de cudatîye virazenê, ne nîvirazenê. Gorê aye jî ma jî gerek Bakur de çîyê de nîya rêk û pêk netewî virazim û yanî Rojawa de jî çîyê de nîyanên lazim o. Yanî nika, yanî Amerîka yo di serrî yo enka sewî PYD ana wazena biyaro pêser, nênê pêser. Nê, nê, rast e, rast e. Ha, faydê Haşdî Şabî û nêza çi, çi, çino ma rê? Nê. Ha. Ama ma dî Haşdî Şabî se kerd. Yanî Kerkuk de ma dî se kerd. Ha, serbayê ez vana, yanî rastî, yanî rew, çiqas rew nî serê nî îşî vindê, bigê ajenda xo, bigê ser o lekolînan bikê, bêrê pêser, handê jî rind beno. Zaf weş war be Sîdar. Ya, ez zaf zaf teşekkür kena şima rê jî. Ebe raya Xelat TV, ez rêna şima zaf silamanê xo yê german şima rê ruşnena. Şima zaf weş war. Weş war be Sîdar. Seba amara to, seba fikrê xo ke to seba ma pare kerdo, seba ma keyf weş be, weş war be, ez înam kena ma reyna ke firset dî, ma onca fikrê to yê delalî, ma onca ebe goşdaranê xo pare kerîme, weş war be, weşe de bimane. Goşdarê cay ma ameyme çêrk, ame reyna bi program, peyda yî programî. Senî ke şima goşdar bî, meymanê ma mesajê de zaf balkêş da. Derheqê Rojhilatî de, derheqê Başûrî de, derheqê gonîwerê Îranî de, derheqê melayan de, derheqê rewşa Kurdistanî de û Bakur de jî zaf mesajê kilm muhîmî day. Çunke no babet bi saetan, bi rojan ke bêro qesîkerdene, mordem nêşkîno biqedîno. Meymanê ma kilmek va, weş va, şima zî goşdar bî, ez înam kenê ke şima pê îstîfade kerd. Bi programê de newe, babetê de newîye, bi meymanê de newe, heta reyna weşe bimanê, weşe de bimanê, xatir be şima.